Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg los tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Kuv tau ntev kawg li tsis tau los ntsib nej sawv daws li thiab. Tej zaum nej kuj, tej tus nej kuj tsis xav, nej kuj tsis nco qab los saib kuv cov clip lawm thiab yom. Tiam sis hnub no kuv kuj los thaij clip rau nej saib. Nyob tau txhim nkaus na, tau peb hnub no no kawg nkaus li na, sawv ntxov tsees ces pos huab nti xwb na, tsoos huab nti xwb, no kawg li thiab sawv ntxov na. Tiam sis hnub no sawv ntxov no kuv yuav muab los thaij clip rau nej saib uas kuv yuav thaij txog kuv cov nyuam qaib uas nyuam qhuav loj zoo no na. Zoo no nyuam qhuav loj, tus no nws yog ib tug thiab tias zoo nkauj kawg thiab. Txim plaub no kuj zoo nkauj kawg li thiab na tus no na. Yam qaib txim plaub zoo nkauj tag li thiab na. Nws yog tus qaib xam, tej xam daj zoo no, xam daj li no. Qaib xam, tej xam xim daj no. Tus no kuj yog khub tus uas kuv tso clip tag ntawd na, kuj yog khub tus ntawd thiab. Tiam sis mas tus no nws cab nws loj kawg na, tus no loj, pob mam li ntawm qhov nto qaib ob los xya lus yim na tus no. Ze no tab tom ua tis zoo no, ua tej tis tej tw hlav zoo no tuaj. Cov tis tw nws tab tom hlav mos no xwb, tab tom plhis mos tuaj. Qaib plhis tis ntau ntau xwb, cov no xwb. Ko tw los txawm tib txhua no, ko tw. Tus qaib no nws yog ib tug qaib uas ntaus thaub qab na, tus no thaub qab ntaus, ntaus ntsej muag ntaus mob mob xwb na. Qaib no yog ib tug nyuam qaib uas loj los xyoo no. Tus no yog ib tug pom vam ntawm kuv, kuv yuav tau siv ntaus nyob rau xeem Yias thiab na tus no. Tus no kuj yog tus txiv, kuj yog tus lau xam uas kuv tso nej saib os, tus tw ntau cuag li tus qaib tuaj ntawd thiab. Zoo nkauj na tus no. Tus no qhov muag dub na, tus no qhov muag dub, qhov ncauj dub, tab tus qaib xam xim daj lawm. Tus nyuam qaib no yog ib tug thiaj tias kuv twb pom ntaus poj lawm thiab yom, tus no ntaus poj ntaus poj mas ntaus mob kawg kiag thiab na. Qaib 4 hlis ntau rau xwb tab sis mas ntaus poj mas poj dib plawg thiab xwb na. Poj nyuam qaib yog thaum me no twb ntaus, yus twb nyiam ces loj los ces yeej txhob ntaus yeej ntaus tau ntau xwb. Qaib cov na. Tiam sis mas nyob rau ntawm kuv mas kuv kuj nyiam kawg li thiab tsis paub tias lwm tus ntawd ho puas nyiam thiab. Tiam sis mas yog kuv nyiam lawm ces zoo nkaus li kuv kuj pom ntaus tau. Tiam sis mas qaib no mas nws muaj ntau hom ntau leej nyiam na, kuv mas kuv txog ntau kuv nyiam qaib thaub qab, qaib khiav no ntau xwb. Ces tus no, pab no ces txog ntau yeej yog thaub qab thiab khiav thiab na, pab no tsis yog tias thaub qab xwb pob xwb, muaj thaub qab muaj khiav ua ke. Pab qaib no muaj thaub qab thiab muaj khiav thiab muaj ntau, tej tus mas ntau muaj ntau yam zoo koim los muaj thiab. Tej tus ces dob los yeej muaj thiab, tab sis nws dob tab nws dob nws ntaus txhua txhua hom qaib, nws dob ntawd na. Ntaus qaib muaj los tau, qaib koim los tau, ntaus qaib mab li ntaus tau tas na. Vim yog nws ntaus qaib dob ntawd ces yog cawb qaib mab ces nws cab dob lawm, cawb qaib koim ces nws cab khiav lawm na. Tab sis mas kuv tsis paub tias luag tej puas nyiam li kuv thiab mas nyob rau kuv ces tus tawv ntawd los kuv kuj nyiam kawg thiab. Tawv tawv ntawd kuv kuj xav ntaus tsis noj tej coj ntaus xeem Yias ces yeej tsis tshua xiam thiab na, yeej tsis dhau dej peb ke thiab na. Ces kuv cov qaib uas kuv coj mus ntaus xeem Yias ces yog cov twg kuv tias wb ntaus laib ces coj mus ntaus ces yeej yog noj dej ob dej peb ntau xwb, yeej tsis dhau dej peb li na. Tus nyuam qaib no nws kuj ko taw kuj dub no, ko taw kuj dub thiab. Ko taw, ko taw xim dub li no thiab. Qhov muag dub ces nws ko taw xim dub nrog na. Tiam sis mas tus no mas kuv cov zag hlob cov no ne yom, nws kuj muaj cov xim zoo no, ko taw tes taw qhov muag zoo no na. Cov zoo no taum keej kawg thiab na, kuv cov coj mus ntaus xeem Yias kuj yog noj kawg li thiab. Txuas ntxiv no mus kuv yuav muab, yuav tso ko taw rau nej saib na. Ko taw, Kuv tso tej nplais taw rau nej saib kom nej pom zoo zoo thiab tias nws zoo li cas na. Peb ho mus cog saib rau cov nplais taw na. Na nplais taw zoo no thiab xwb na, nplais taw na yom. Nws kuj yog nplais taw tsis muaj lub ntsia li cas, tsis muaj cov ntsia li cas na. Nws yog nplais taw kheeb pom lawm na. Tig qaib los cov nplais taw zoo no los yog tus ntaus keej keej kawg nkaus li na, tsis txhais tau tias yog cov muaj lub ntsia li ub li no thiaj ntaus keej na. Thaib tseem tias yog cov nplais taw zoo no mas yog tus keej tsis keej mus deb dua thiab tsis mus tau deb dua cov muaj ntau li ntawd no na. Tiam sis mas qhov no kuj raws li Thaib hais thiab xwb, kuv kuj tsis paub tias puas yog li Thaib hais thiab. Kuj tej zaum kuj nyob raws tus qaib tias tus twg keej tus twg tsis keej thiab xwb. Nws kuj yog kwv taw dub nciab nplais taw zoo no thiab. Tus no kheej thiab no kuj zoo li no thiab xwb, nws kuj tsis zoo li cas thiab, tab sis mas tus no txawv qhov muaj lub su su nyob ntawm no na. Muaj thooj, thooj no tsab su tuaj na, thooj no na. Thooj no tej zaum kuj yog lub li hais lawv hais tias hnab ntim nyiaj no na. Nws kuj yog qhov thiaj ntaus mob thiab, nws yog qhov hnab ntim nyiaj qhov ntawd na. Nws kuj tsis, sab nraum qaum no los kuj tsis muaj nplais taw li cas thiab, tab sis mas nws muaj phij xej, nws muaj lub hnab ntawd tuaj na. Lub hnab ntawd kuj yog ib qho zoo uas sawv daws raws li pom Thaib qhia ces lawv tias lub hnab ntim nyiaj na ntawd na. Tiam sis mas cia kom loj los qaib yus thiaj paub tias zoo li cas tiag. Tej ntawd ces kuj tsis tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws ces saib ntaus puas tau nkaus xwb na qaib na. Txawm muaj li ntawd li ntaus tsis tau ces tsis tau noj ib yam nkaus na. Tiam sis mas peb tsuas saib tias tus qaib ntaus puas ncaj ntaus puas mob nkaus xwb na. Peb los nce saib rau ze ze ntawm tej taub hau tej qhov muag tej thiab. Tam sim no tab kuv tso deb rau nej saib no, kuv los tso ze ze rau nej saib zoo li cas na. Taub hau zoo no. Taub hau ntxeem yuav nrawm kiag ntse tus kaus no. Cov kaus me yuag yuag no ces txhob ntaus yeej nrawm ntau xwb. Nrawm kaus cov qaib zoo no. Cov qaib ua qaib rau hauv na. Tsam no kuv yuav los thaij kom tag nrho lub cev qaib los tus qaib kom tshiab tshiab tseeb tseeb rau nej saib na. Tej zoo cas na, kuj zoo nkauj kawg na. Nej saib, nej saib na. Tis tw tseem tib co tis tw zoo no xwb. Tus qaib no tseem tos plaub kawg muab xoob saib na. Tos saib rau yav tom ntej kom nws qaib ntau ntau qaib kuv rov qab thaij nej saib dua na. Tus no na, xim los kuj zoo nkauj kawg thiab. Nyuam qaib loj xyoo no na tus no. Ntxim li yuav muaj kaj tau tawm hauv xeem Vias lawm tus no na. Tus tw tej tib co tseem ua muaj raj no. Tus no mas tus twg tis tw kawg tag mas zoo nkauj heev na, ko tw liag ntev ko tw liag ntau heev cov no. Tis tw los ntev heev li na. Vim tus txiv ces ko tw ces cuab qaib cuab xwb tab sis mas ntaus ces txaus ntshai kawg li tus txiv. Tus laus no ces muaj leej me nyuam ces leej co tis tw ntau ntau ntev no ntau xwb. Kuj ua cov me nyuam qaib siab ntshua thiab na cov no. Hnub no peb kuj los ntsib kuv li no thiab xwb na yom. Kuv kuj thov ua tsaug ntau rau nej cov kuj twb los tiv tam kuv tshooj YouTube los yog cov los saib kuv cov video no na, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Yog tias nej leej twg ho nyiam qaib nyiam tu tsiaj thiab no los nej kuj los kuv subscribe rau kuv los yog kuv like kuv share rau kuv ntxiv thiab. Es thaum twg kuv tso cov clip tshiab los nej ho pom thiab, ho nej ho xav kom kuv tuaj pab nej, tuaj txhawb nqa nej los nej kuj qhia rau kuv thiab kuv thiaj paub tuaj txhawb nqa nej na. Es peb mam sib pab mus na. Txuas ntxiv no vam thiab cia siab tias nej yuav sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. nej yuav nrhiav tau cov qaib zoo nkauj thiab keej keej los rau nej thiab na. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na cov phooj ywg na. Mam li sib ntsib dua na.